Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Имаше едно емотивно обраќање, едно емотивно, како да речам, простување од Ѓорѓе Балашевиќ и некако одекна низ цела ексију. Знаеш, баш сите не погоди и беше баш како што треба направено. Па сакав да почнеме со тоа чисто. Што ти значеше Балашевиќ? Може така во кратки црти да ни раскажеш? Pa, ja sam stara škola, znaš kako je to. Moj cijeli život je satkan od muzike iz nekog vremena prije. Od Miše, Olivera, Balaševića, Bijelog dugmeta, Riblje čorbe, Azre, Prljavo kazalište, to je nekako na čemu sam ja odrastao. I stvarno na mene ostavija utisak jak i šokantna njegova smrt, prerano, prebrzo. I to se sve dogodi dan nakon što sam bio u jednom društvu s jednim pjesnikom beogradskim koji se zove Marko Milošević i kako on piše te neke pjesme, zamoli mene da mu za njegov Instagram izrecitiram jednu od tih njegovih pjesama. I ja govorim, ok, hoću. I sutra umre Đorđe i on meni pošalje novu pjesmu. Kaže, evo ti, vidiš šta misliš o ovome. I ništa, ja onako, bez veze, nisam ja to ikad radio, niti mi je padalo na pamet, nego odem kod ovog svog prijatelja koji me učija svirat gitaru. I to nekako iz prve izašlo, to tako kako izašlo. Moj mornaru bez broda, danas za tobom krenu suza horda. Moj pjesniće veći od mora, rano je, moglo je još, ali kad se mora, onda se mora. Najveći si bio za svoje sitne paore, lomi se bagrenje noćas, lipe sade, ravnica ore. Pjevci neće jutro najaviti, strašni postadoše tužni. Dugovi se noćas opraštaju, ni kockari nikome nisu dužni. Igrao si hrabro mislima, riječima, ponos na tebe je od tuge sad jača. Uvijek si znao da ne rodi se ni ljepša ni bolja, jer za tebe bi olja. Zapamti, računamo na tebe, računaj na nas. Mogao si još, nije moralo to baš danas. Obećavam, nema tužnog čina trećeg, mirno spavaj, doviđenja sljedećeg.